Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ini saya mau goreng apa? Daging, kalau namanya kalau Hongkong itu kaiba ya, pupu pahanya ayam ya. Ini mau pepek dulu. Selamat. Masa ini panaskan minyak. Ya, goreng-goreng cabenya dulu ya. Ini goreng. Pasir sedikit gula, sudah hangat, garam, santan, udah teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya. Ini saya mau ya teman-teman, satu laser lagi ya. Nah ini tadi masak tadi. Oh ini pohon cabenya paha ada ayam, dagingnya paha ayam ya teman-teman. Sangat menggoda. Ini ada terong. Palapanya di sini. Di sini ada tomat ya, red. Ini cabai yang lezat. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Selamat menikmati teman-teman ya. Bismillahirrahmanirrahim. Cabenya utuh-utuh. Lapar sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap besar. Apa memang? Lah, ini cabai. Hai, gimana itu teman-teman? Boleh coba. Ini juga seger.
Oh. Sabi niyo. Sabi niyo. Wah, boleh dicoba sayang. Boleh dicoba ya teman-teman. Sangat. Wow. Wow. Sabi niya. Udah. Sabi niya. Untuk episode mamanya. Inilah. Jadi teman-teman ya, ini nggak mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.